Halo. Mau kaki biru mah. Ah, gitu dong. Dia suka ngasih perhatian. Bebaskan saya. Gini-giniin tadi. Dia suka kalau diliatin. Ada juga nih. Apa? Ayo gini lagi, gini lagi, gini lagi. Ya, Apsi suruh dia makan Apsi ya. Ayo makan. Ayo nggak mau. Alja, nanti dia matok loh. Ada lumba-lumba loh. Jam 2 katanya. Mobil ya. Mama jangan deh kebun binatang. Nah, Apsi ini pawangnya ya.